Dans ce chapitre, nous allons voir quelques traductions de phrases. Nous allons voir quelques traductions de phrases de français vers l'anglais. Ainsi, vous devez connaître la traduction de toutes ces petites phrases. Et vers la fin, nous verrons quelques expressions idiomatiques pour booster votre anglais. Vous voyez? Donc, toutes ces expressions vont nous aider à booster notre anglais et à passer à un niveau supérieur. Mais avant ça, likez la vidéo, partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo. Nous allons commencer la traduction. Très simplement, comment dit-on en anglais? Je te pousse aujourd'hui. Je te pousse aujourd'hui. I push you today. I push you today. Comment dit-on? Je le pousse à réussir. I push him to succeed. I push him to succeed. Je le pousse à réussir. Je la pousse doucement. Donc, féminin. Je la pousse doucement. I push her gently. I push her gently. Donc, je la pousse doucement pour réussir. I push her gently to succeed. Je les pousse rarement. Je les pousse rarement à faire quelque chose, par exemple. I seldom push them. I seldom push them. Donc, rarement. On peut aussi dire rarely, mais ici seldom pour apprendre un nouveau mot. Je vous pousse toujours. Je vous pousse toujours. I always push you. Toujours, always. Il faut toujours mettre les adverbes avant les verbes. Par exemple, je les pousse rarement. En anglais, on dira I seldom push them. Je vous pousse toujours. Toujours étant un adverbe, on va dire I always push you. Tu me pousses aussi. Tu me pousses aussi. You push me too. You push me too. C'est intéressant. C'est intéressant. It's interesting. It's interesting. C'est surprenant. C'est surprenant. It's surprising. It is surprising. Si vous faites la contraction, le it is devient it's surprising. Je pense que vous allez réussir. Je pense que. I think that you will succeed. I think that. Je pense que. Je dis que. Tu as raison, par exemple. Je dis que. I say that. I say that. I say that. You're right. I say that. You're right. C'est bon pour la première partie? N'hésitez surtout pas. Revenez sur les traductions. Passez du français vers l'anglais ou tout simplement de l'anglais vers le français. On reviendra sur les exercices. C'est parti pour la deuxième partie? Here we go. Mais surtout, n'hésitez pas, likez la vidéo, partagez, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo. Nous allons à la deuxième partie de la traduction. Je vais au travail. Je vais au travail. I go to work. I go to work. Je mange une pomme. Je mange une pomme. I eat an apple. I eat an apple. Je vois tout. Je vois tout ce que vous faites. Je vois tout. I can see everything. Vous pouvez aussi dire I see everything, mais comme c'est un verbe de perception, en général, le verbe de perception, il faut utiliser can. Vous voyez, je sens, on peut dire I feel, on dit I can feel. Donc ici, je vois I can see tout, everything. Je sais
ce que tu penses, ou je sais ce que tu fais, ou je sais ce que je fais. Tout ça, je sais. I know what you do, ou what I do. Je peux ici modifier le je qui est ici. Ici, je peux mettre I. Ouais, j'ai mis you, par exemple, j'ai mis tu. What you do, c'est ce que tu fais. What I do, c'est ce que je fais. All right. Good. Donc, petite erreur. Je sais parler anglais. Je sais parler anglais. I can speak English. I can speak English. Je sais. Lorsque on utilise le verbe savoir pour montrer sa capacité, on utilise can. Tout ce que vous savez faire, c'est I can. Vous voyez? À ne pas confondre avec I know, qui est dans l'ordre de connaissance, alors que c'est ici, can pour exprimer la capacité. Je prends le bus. Je prends le bus. I take the bus. I take the bus. Je dors tôt. Je dors tôt. I sleep early. I sleep early. Je bois de l'eau. Je bois de l'eau. I drink water. I drink water. Je fais mes devoirs. Je fais mes devoirs. I do my homework. I do my homework. All right? Good. Nous passons à la troisième partie. Comme toujours, likez, partagez, mais surtout, abonnez-vous. N'hésitez pas à partager à vos amis. Apprenez l'anglais facilement, en traduisant avec des phrases toutes faites à retenir, sans se fatiguer. Écoutez en boucle et vous verrez, votre anglais va évoluer, progresser. All right? Good. Check it out. C'est parti. Je cherche du travail. Je cherche du travail. I look for a job. Je cherche un travail. I look for a job. Je ris beaucoup. Je ris beaucoup. I laugh a lot. I laugh a lot. Ici, l'écriture de laugh et la prononciation est complètement différente. Donc, prononcez laugh. Laughing. I am laughing. Je rigole. I laugh a lot. Donc, L-A-F pour le son phonétique. Laugh. Je lis un livre. Je lis un livre. I read a book. I read a book. Je travaille dur. Je travaille dur. I work hard. I work hard. Je regarde la télé ou la télévision. Je regarde la télévision. I watch TV. I watch TV. Je me cache sous le lit. Je me cache sous le lit. I hide under the bed. I hide. Je me cache. Je conduis une voiture. I drive a car. I drive a car. J'achète un livre. I buy a book. I buy a book. To buy, acheter. Je vends une moto. I sell a motorcycle. I sell. Je vends. Comme toujours, likez la vidéo, partagez, abonnez-vous pour ne rater aucune vidéo, aucun contenu. Partagez à vos amis, aidez vos proches à apprendre l'anglais. C'est aussi simple que ça. Merci d'avance. On passe à la partie suivante. Je cherche un travail. Je ris, je lis,
je travaille. Je regarde la télé, je me cache, je conduis une voiture, j'achète un livre, je vends une moto. Comment vous traduisez tout ça en anglais? À vous de jouer. Petit exercice. Je cherche du travail. Je ris. Je lis. Je travaille. Je regarde la télé. Je me cache. Je conduis. J'achète. Et je vends. Good. Vous avez réussi? Faites un petit tour en arrière et corrigez. C'est parti. Je deviens sage. Je deviens sage. Traduction. I become wise. I become wise. Je crois en toi. Je crois en toi. I believe in you. I believe in you. Je pense que tu es fort. Je pense que. I think that you are strong. I think that. Je pense que. Je devine tout. Je devine tout. I guess everything. Je devine tout. I guess everything. Je devine. I guess. Je dis que. C'est fini. Je dis que. I say that. It's over. It's finished. I say that. Je dis que. Je raconte une histoire. Je raconte une histoire. I tell a story. I tell. Je raconte. Raconte-moi tout. Dis-moi tout. Tell me everything. Je raconte. I tell. Je commande un vélo. Je commande un vélo. I order a bicycle. I order a bicycle. Je soulève une chaise. I lift a chair. I lift a chair. Je me lève. I stand up. I stand up. All right? Good. Si vous aimez ces petites traductions, n'hésitez pas, abonnez-vous, likez la vidéo, partagez à vos proches, à vos enfants, à vos amis. Aidez tous vos proches à améliorer leur niveau d'anglais. De petites phrases simples. Mais attention, plusieurs semaines, plusieurs mois, plusieurs années de pratique, et vous devenez bilingue très facilement sans avoir mis un seul pied à l'école ou dans une institution où on apprend l'anglais. Juste quelques phrases par jour et votre anglais deviendra fluide. Alright? Fluent. C'est parti pour la suite. Here we go. Je demande quelque chose. I ask something. I ask something. Je demande quelque chose. Je m'assieds ici. Je m'assois ici. I sit down here. I sit down here. Je coupe le bois. Je coupe le bois. I cut the wood. I cut the wood. Je dessine une fille. Je dessine. I draw a girl. I draw. Je dessine. To draw. Dessiner. I draw. Je tombe souvent. Je tombe souvent. I often fall down. I often fall down. Je tombe souvent. Je suis triste. Je suis triste. I am sad. I am sad. I am sad. J'ai un frère. J'ai un frère. I have got a brother. I have got. J'ai un frère. I have got. Je rêve dans mon lit. Je rêve.
I dream in my bed. I dream. Je rêve. I dream. Je glisse. I slide. I slide. Je glisse. Je glisse et je tombe. I slide and I fall down. I slide. Je glisse. I slide. All right? Good. Comme toujours, likez, abonnez-vous, partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo. Nous verrons tous les verbes qui existent en anglais grâce à ces petites phrases et vous serez incollable. Nous rajouterons les expressions idiomatiques culturelles de façon à comprendre la culture, le monde anglophone, comme il fonctionne, comme il existe. All right? On continue nos phrases. Here we go. Good. Je pose une question. Je pose une question. I ask a question. I ask a question. Je pose une question. Pose une question. Ask a question now. Je réponds à la question. Je réponds à la question. I answer to the question. I answer to the question. J'efface le tableau. J'efface le tableau. I erase the blackboard. I erase the blackboard. J'improvise tout. J'improvise tout. I improvise everything. I improvise everything. Everything, sorry. Je me réveille à 7 heures. I wake up at 7 a.m. I wake up at 7 a.m. Je me lève à 8 heures du matin. I get up at 8 a.m. I get up at 8 a.m. Get up. Je vais aux toilettes. I go to the toilet. I go to the toilet. Je tire la chasse d'eau. Je tire la chasse d'eau. I flush the toilet. I flush, all right, flush everything in the toilet. I flush the toilet. Je me lave. Je me lave. I wash. I wash. All right? Good. Comme toujours, likez la vidéo, partagez à vos amis et surtout, abonnez-vous pour ne rater aucune autre vidéo à venir. Here we go. Comment dit-on je te pousse aujourd'hui? On l'a déjà vu. Je le pousse à réussir. Je la pousse doucement. Je les pousse rarement. Je vous pousse toujours. Je me pousse aussi. C'est intéressant. C'est surprenant. Je pense que. Je dis que. C'est bon? Si vous ne réussissez pas à traduire, revenez vers le début et vous allez avoir toutes les traductions. All right? N'hésitez pas. All right? Good. Faites un petit tour en arrière et revenez sur l'exercice. C'est parti pour la suite. Here we go. Maintenant, nous allons voir quelques expressions que nous avons déjà vues dans des chapitres précédents. Petite révision. Comment dit-on prendre du retard? Je vais prendre du retard si je ne me dépêche pas. Prendre du retard. Traduction. Fall behind.
I am going to fall behind. All right, je vais prendre du retard. If I miss the bus, I will fall behind. Si je rate le bus, je prendrai du retard. Tomber sur un problème, tomber sur un os. Vous faites quelque chose et vous tombez sur une difficulté. Quelle est l'expression idiomatique pour dire tomber sur un problème? Traduction, a snag. Hit a snag. I hit a snag. Je suis tombé sur un os, sur un problème. Comment dit-on? Être tiré d'affaire. Je suis tiré d'affaire. Je n'ai plus de problème. Je m'en suis sorti. Traduction, be off the hook. I am off the hook now. Je suis tiré d'affaire maintenant. Comment diriez-vous? C'est un traître. Un traître. Expression culturelle, idiomatique, ça va donner a snake in a grass. A snake in a grass. C'est un traître, vous direz, it is a snake in a grass. Un faux ami, un surnois. Comptez sur quelqu'un. Vous dites à une amie ou à un ami, compte sur moi. Traduction, rely on me. Rely on me. Compte sur moi, fais-moi confiance. Comment vous diriez comprendre quelque chose? Comprendre quelque chose. Get a point. Je te comprends. I get a point. I get the point. Or I got the point. J'ai compris. Comment direz-vous jusqu'à un certain point? Vous pouvez le dire jusqu'à un certain point. Traduction, up to a point. Vous pouvez aller jusqu'à un certain point. Vous pouvez parler jusqu'à un certain point. You can speak up to a point. Comment diriez-vous? Ne fais pas de vagues, ne fais pas de problèmes, ne fais pas de bruit, ne te fais pas remarquer. Traduction, don't rock the boat. Don't rock the boat. All right. Fly under the radar. Sois discret. Comment vous diriez faites comme vous voulez? Faites comme vous voulez. Traduction, have it your way. Have it your way. Et pour finir, comment diriez-vous à une personne? Sans rancune. Je t'en veux pas. Sans rancune. Traduction, no hard feeling. No hard feelings. All right. No hard feeling. N'oubliez pas de rajouter le S. No hard feelings. Ok, toujours au pluriel. Bien, ce sera tout pour aujourd'hui. Si vous avez aimé, n'hésitez surtout pas. Likez la vidéo, partagez à vos amis, mais surtout, abonnez-vous pour vous améliorer. Toujours rajouter des expressions à votre liste de vocabulaire pour booster, passer à un niveau supérieur. Ne restez pas toujours avec l'anglais académique. Rajoutez l'anglais culturel à travers les expressions pour comprendre les films, les vidéos et ainsi de suite. Alright guys? Good. Passons aux exercices rapidement. I am off the hook. I am off the hook. Ça va donner je suis tiré d'affaire. Je n'ai plus de problème. Je m'en sors. I am off the hook. I hate a snag. I hate a snag. Traduction. Je suis tombé sur un os. J'ai un pépin. J'ai rencontré un obstacle. I hate a snag. You can rely on me. You can rely on me. Traduction. Tu peux compter sur moi. Vous pouvez me faire confiance. You can rely on me. Fall behind. I fall behind. Traduction. Prendre du retard. J'ai pris du retard. Ou je prends du retard. I fall behind. Bite me. Right? Bite me. Traduction. Va te faire voir. Va te faire. On ne va pas dire tout.
On prend la formule la plus gentille, la plus soft. Va te faire voir. Va au diable. On peut aussi dire mors-moi. Ça, c'est la traduction littérale, mais qui ne voudra rien dire si vous l'utilisez. Bite me en tant que va te faire voir, avec une colère est plus vraisemblable. No hard feelings. No hard feelings. Traduction, sans rancune. No hard feelings. Sans rancune. Step aside. Écartez-vous, step aside. Come what may. Come what may. Quoi qu'il arrive, coûte que coûte. Come what may, I will do it. Quoi qu'il arrive, je le ferai. May I have a floor, sir? May I have the floor? Puis-je avoir la parole? Je demande la parole. May I have the floor? All right. Have the floor. Man, prenez la parole. Vous avez la parole, madame. Don't rain on my parade. Don't rain on my parade. Ne me gâchez pas mon plaisir. Ne gâchez pas ma fête. All right. Ne me portez pas la poisse. Don't rain on my parade. Step aside, sir. On l'a déjà vu. Écartez-vous. Up to a point. Jusqu'à un certain point. Dans une certaine mesure, jusqu'à un certain stade. Ne va pas au-delà. Don't rock the boat. Ne fais pas de vagues. Have it your way. Faites comme vous voulez. A snake in a grass. You are a snake in a grass. Vous êtes un traître, un faux frère. I get your point. Je t'ai compris. I get your point. Je vois où vous voulez en venir. You can rely on me. Tu peux compter sur moi. You can rely on me. Pour finir, quelques exercices rapides. I go to work. Je vais au travail. I eat an apple. Je mange une pomme. I can see everything. Je vois tout. I know what you do. Je sais ce que tu fais. I can speak English. Je sais parler anglais. I can take the bus. Je prends le bus. I sleep early. Je dors tôt. I drink water. Je bois de l'eau. Et pour finir, I do my homework. Je fais mes devoirs. All right? Deuxième exercice. Je cherche du travail. I look for a job. Et ainsi de suite. Si vous aimez ce genre de traduction, n'hésitez pas. Abonnez-vous, likez, partagez les vidéos, surtout à vos amis, à vos proches, aidez-les à améliorer leur niveau d'anglais. Mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Ce sera tout pour aujourd'hui. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye. All right.